Hello, hello guys. Welcome back again. Kipa um lheh jingin, in kisah chu. Tunin 110 kitat tan. 110 tan a tuni ei kithopi. Tuni chan gei tat louvin ei kithopi dim jingin. Ka naote ho laiya Kailun. Ama hi 1 hi ei kithopi la a. Kai ka tupa Ngamboi ahin. Nde o Ngamboi, khat ve. Hey, na lim kimu chin lou pi chu. Kipa me, kipa me, tute naote ho. In chu, lai step ahin. Foundation kichai, 110 tuni kin tat ahin. Ai 110 tan ding a ni ijat ham khat sung i hung pha hu kit uva. Ani chu kan pha chai u ahin. Tuni 110 tan a jong sopi ei ngailu. Ni tamtah hung kon kit in. Mistri Gina ahin. Hey, Lalneo, lang ve ta, Lalneo. Naopa Lalneo ahin. Mistri Boithang ahin. Kipa um lheh jingin. Kan lhei pan u ahitai. Tuni hi kan lhei chai diu ahin. Jinglang le thing ho hung kikhen pan ding ahitai. Inneinu jong kipah valin ame mo jing tan. Iti kipa da dam na min ei kithopi le. Kei jong ka kipah mama jinge. Achung cheh uva Pathen in phattheina boh hen. Thing ho jong tol chai hitan, langa ready in ka koi tan. Nani chu ken thing ka tol chai in. Chai thing a um in. Thing jong ready. 24 by 36. 32. Sorry. 24 by 32 he in he. Vak lheh lu jing la lhei de. Kipat pan pan u he. Ne. Vavang nu le Vavang pa jong hung kon be kit ne, kipa me, kipa me. Chen bou hin lai e, hi chen bou hin lai. Mani hi, ka pi te ni ahin. Anglong na tong ga ve kinu te. To chal jing nalai e, nivei kihalna channa hitai. Kai na lel ngam tam. Lel lou, kei lel thei lou. Kei lel thei kei lou pi kei. Asim lou yo. Henge ong. To chu chin lai ti chu kan he sao he ong. Ban pa te na ve kit u te.